Tsis vim koj ces wb lub neej yeej tsis puas me koj txiv. Noj qab nyob zoo tsoom phooj cov ywg, tsoom nkauj cov muam, nrog rau cov niam cov txiv, cov pog cov yawg, txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab uas lub sij hawm no nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es hnub no kuv yuav los muab ib zaj me neej neeg uas muab tuaj ntawm ib tug me niam ntxawm. Es cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, kuv cia siab hais tias nej yuav nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb zaj me neej neeg no ho yuav muaj kev tu siab, khib siab, chim siab npaum li cas. Koj tau hais tuaj muaj xws li no: Kuv thiab kuv tus txiv wb ces yeej yog niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog. Wb ua lub neej yeej sib sib hlub thaum hauv paus wb xub thawj uas wb pib wb lub me neej. Wb ua lub neej tsis ntev xwb ces wb txawm los yug tau wb tus me tub hlob. Dhau ntawd tom qab ib lub xyoos xwb ces wb yug kiag tau ib tug me ntxhais thiab. Thaum no kuv los zoo siab, nws los zoo siab, yeej rau siab ntso los khwv rau hauv wb lub cuab yim neej. Hais tias txom txom nyem thiab ces kav liam, es cia wb lam tu ib tug me ntxhais thiab ib tug me tub no xwb, ces txhob rawm maj yug ntxiv. Es seb tom ntej no mus lub neej ho zoo li cas, yog hais tias ho mus xws teb thooj li chaw lawm no los mam li ho yug ntxiv. Ho yog hais tias lub neej ho khwv koob tshais koob hmo xwb thiab lauj no ces kav liam, tso lam tu li no mus lawm hnub, txawm hais tias zoo thiab phem los twb tau ib tug tub ib tug ntxhais lawm ces wb tsuas yuav li xwb. Wb ob leeg yeej sib tham thiab zoo siab hlo yuav li ntawd. Dhau ntawd los mus ces liam khwv xws li teb xws li chaw thiab kuj tsis muaj qhov yuav txom txom nyem, puav leej txaus noj txaus haus thawm niaj thawm xyoo li luag lwm leej lwm tus. Tab sis nyob rau lub caij nyoog tam sim ntawd ces ho yog lub caij nyoog uas cov tib neeg no nyiam nyiam mus tso duab rau hauv toj siab, hauv Facebook. Uas cov txawj siv Facebook ces lawv siv Facebook, ho cov tsis tau txawj siv los lawv yeej mus tso duab rau hauv toj siab. Thaum no lauj, lub neej nyob zoo nkaus li khwv koob tshais koob hmo xwb, tsis muaj qhov hais tias yuav vam meej mus npaum li cas thiab. Tab sis tseem muaj peb ib niag niam ntxawm uas nyob rau sab tom thiab tus txiv ntxawm nkawd no ces nyuam qhuav sib yuav tau tsis ntev xwb, nkawd nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb. Ces tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm no nkawd ob leeg ho thooj siab koom ntsws lauj. Nkawd tus me nyuam muaj li ib xyoos ntau kiag xwb ces tus niam ntxawm no thiab tus txiv ntxawm no nkawd sib tau loo hais tias cia muab tus niam ntxawm no cov duab coj mus tso rau hauv toj siab, es seb puas tau Hmoob Mes Kas los yog hais tias cov Hmoob nyob rau sab ntuj sab tim ub es seb puas yuav pab tau. Lawv tsev neeg seb puas yuav muaj txoj kev vam meej mus lawm yav tom ntej tau rhais ib kauj ruam tshiab. Yog li no thaum tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm ntawd thooj siab koom ntsws lawm, es nkawd mus tso nkawd li duab ntawd rau, tso tus niam ntxawm no li duab rau ces tseem muaj hluas nraug Hmoob Mes Kas hu los coob coob tas zaj tas zog. Tseem tham tham xwb twb hnov twb twb no lawm, uas twb muaj yog lwm tus sab nraud rov qab hu los dua lawm, rau qhov tias tus niam ntxawm no mas ho yog ib tug tib neeg uas yeej zoo nqaij zoo tawv thiab yeej zoo nkauj tsis loj tsis siab heev thiab, tab sis mas caj so ncia xwb, plhu liab ploog xwb, nyuam qhuav yug ib tug me nyuam. Tus me nyuam ntawd nyuam qhuav muaj ib xyoos ntau xwb. uas tab tom txiav mis kiag xwb ces pluj liab ploog xwb. Ces thaum no mas tham kub siab lug xwb mov tsis nco noj li na. Tham kiag tau ib hlis xwb ces xa kiag nyiaj los ntag lauj. Xa kiag nyiaj los xwb, yuav kiag xov tooj tshiab ntag, thaum no ib xyaum kov Facebook ntag na. Ces hu kiag mus rau sab tim ub los yeej hu kom pom ntsej muag, lawv sab tim ub los lawv yeej hais tias hu los ces yog tias tsis tau muaj nyiaj es hu tham lub ntawm tes xwb lauj no ces tsis pom ntsej muag ces zoo nkaus li uas tsis muaj qhov ntseeg siab pes tsawg thiab no na. Yog li no Hmoob Mes Kas thiaj xa kiag nyiaj los rau ces thiaj mus yuav kiag ib lub los kov tus Facebook ces hu kiag pom ntsej muag ntag, yeej pom kiag li thiab tiam sis mas thaum nws tham ces nws tsis pub rau tus txiv ntxawm ntawd ntsia. Thaum no tham muaj ib hlis ob hlis dhau peb hlis ntag lauj, xa nyiaj zuj zus los nyiaj ntau. Lawv lub neej hloov kiag ib ruam tshiab, txhais tau hais tias lub neej nce kiag ib kauj ruam lawm. Thaum no kuv niag thaub wb los zoo nkaus li cia li ntsia luag tej lub neej zoo lawm ces xav hais tias ub yuav tau xyaum ua li luag thiab los ua li cas, khwv noj khwv haus zoo nkaus li tom tej zoo nkaus li tsuas yog txaus noj txaus haus xwb tsis muaj qhov tias yuav muaj tau thiab. Lub neej yuav rhais ib kauj ruam sai npaum li luag ntawd, npaum li tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm nkawd. Yog li no kuv thiaj ntsia ntsia ces kuv thiaj tias, Thaub, wb los cav tsis yog los laus lawm, yeej tseem hluas thiab khwv noj khwv haus yeej khwv tau kawg. Tab sis ntsia tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd, nkawd lub neej zoo nkaus li cas yuav mus zoo sai tag npaum li. Tsis ntev kiag no xwb ces twb yuav tau xov tooj tshiab, koj seb nkawd twb hais tias nkawd yuav npaj yuav tsheb tshiab lawm xwb thiab no lauj. Kuv tseem hais li ntawd rau kuv tus thaub no ces kuv tus thaub no tseem hais tias, Yog lauj, yeej yog li thiab os, koj sim ntsia mej, nkawd lub neej sib yuav los nim yuav muaj dab tsi na, niam thiab txiv phij cuam, twb tsis tau ib yam dab tsi na. Koj seb tsam no tsis ntev xwb nkawd tseem siv lub neej xwm teb xwm chaw. Ub, tsis ntev xwb lawv lub neej ntshe ho yuav tshaj yus, yus sib yuav tshaj lawv, yus twb muaj me tub me nyuam loj tshaj lawv, yus lub neej tsis txog twg li. Txawm hais li no ntag na. Ces kuv li hais li no tag ces kuv li tsum thiab los mas. Tiam sis kuv tus thaub ces zoo nkaus li lub siab tsis fwm li lauj tsam no. Ib hmo ntawd tag kis xwb ces kuv tus thaub txawm hais rau kuv li no ntag, Pog thaub, seb koj xav li cas, kuv xav mas koj kuj mus thaij koj li duab thiab, thaij koj li duab thiab coj mus tso rau hauv toj siab thiab seb zoo li cas. Ces kuv los liam xav hais tias nyob ntawm koj nkag siab, yog koj nkag siab es koj kam no ces kuv yeej tso xwb thiab tiag. Ntsia luag tej lub neej hloov mus deb lawm tshuav wb lub xwb ne. Kuv tseem hais li no thiab kuv tseem xav li no ces kuv tseem teb li no rau kuv tus thaub ntag na. Ces kuv tus thaub cia li ntsiag to lawm thiab. Kuv tus thaub hais tias, tab sis mas ntshe nej thiaj ua tsis tau xwb lauj. Muab ntsia los lawm nej cov siab cov ntsws koj ntshe yuav tsis ruaj. Kav liam lauj. Kuv niag thaub hais li no xwb ces kuv tias, ab, kav liam kuj kav liam los mas. Yus lub neej lam khwv li no los yeej txaus noj txaus haus kawg, yeej tsis muaj ib zaug yuav mus thov khawv. Tab sis yuav kom nce ceev npaum li luag tej ces ntshe yuav tsis npaum lauj. Kav liam los mas. Kuv hais li no xwb ces kuv cia li tsum thiab. Ces kuv niag thaub los hais ib zaug rau kuv li ntawd xwb ces nws cia li tsum thiab. Ua cas hmo ntawd wb los pw, pw pw ces kuv niag thaub tseem seev li no, ab, kheev lam nej tej poj niam siab lam ruaj mas yom. Nej tej poj niam siab lam ruaj es ua tau li tej niam ntxawm lawv ntshe yuav zoo. Ces kuv txawm hais tias, ab, koj twb hais tias peb cov no ua dab tsi ua tsis tau no ne, txhob hais lawm. Ces kuv niag thaub txawm teb hais tias, yuav tsum muab luag tej los ntsia piv txwv ua tus qauv mas, luag lub neej zoo zuj zus lawm lauj. Nej cov koj es ua tsis tau ib yam dab tsi li. Txawm cem kuv li no ntag. Ces kuv hais tias, hais dab tsi li koj na, luag tej li luag tej niam txiv sib nkag siab lauj, yuav ua dab tsi thooj siab koom ntsws lauj, tsis zoo li koj thiab kuv lauj. Es kuv yuav ua yam twg los koj hais li koj, kuv yuav pib ua los koj twb pib rhuav, es yuav cas mus tau? Luag tej li thooj siab koom ntsws lauj, luag tej thiaj ua tau. Ces kuv niag thaub txawm hais tias, seb koj xav li cas? Yog koj xav hais tias koj ua tau thiab los no ces tag kis wb mus thaij duab. wb mus thaij duab tso, coj mus tso rau hauv toj siab tib yam nkaus seb puas yuav tau. Ces kuv txawm hais tias, Ab, nyob ntawm koj xwb las, koj txaus koj siab lauj, koj txaus koj siab koj yeem koj lauj, tsis yog tias lwm hnub koj hais tias yog tim kuv ib qho tim kuv ob qho tim kuv seb koj yuav hais li cas. Ces kuv txawm hais li ntawd rau kuv niag thaub, kuv niag thaub txawm tias, Peb cov txiv neej no siab loj tau, siab loj tau siab ntev txaus. Tsis yog nej cov niag poj niam ntawm koj ntshai tsam ces tau mus saj tau ntsev ces cia li mus tiag tsis los lawm xwb. Ces kuv los kuj tsis paub hais tias yuav zoo li cas tom ntej thiab, kuv tsuas teb hais tias, Kuv mas tsis nyuaj, tsuas koj nkag siab xwb. Lub neej yeej tuav khov kho lawm, me tub me nyuam muaj lawm, ces koj lub siab tsis ruaj, koj tsis ntseeg tau kuv ces koj tsis txhob tso kuv tham xwb. Ho yog koj lub siab ruaj koj ntseeg tau kuv lauj no ces kuv tham los yeej tau kawg. Tiam sis koj yuav tsum mloog kuv hais thiab os. Tsis yog hais tias kuv pib tham tau no ces koj pib khib es koj pib muab xov tooj tsoo pov tseg thiab no ces nyob ntawm koj na, kuv tsis yog tus yuav los taij koj na, koj hais koj, koj txaus siab koj lauj. Kuv txawm hais li no rau ntag na. Ces kuv tus txiv los nws kuj xav hais tias ntshe kuv lub siab yuav ruaj thiab, nws yeej ntseeg tau kuv thiab, vim yav tag los wb lub neej yeej sib hlub xwm teb xwm chaw, ces nws thiaj muaj qhov ntseeg tau kuv, nws thiaj muaj qhov los hais li ntawd rau kuv thiab, vim tias yus lub neej yeej caum tsis cuag los leej lwm tus lub lawm, lawv caum ua neej tom qab xwb zoo nkaus lub neej cia li zoo lawm. Ces ob peb hnub xwb niag txiv ntxawm thiab niag niam ntxawm nkawd yuav kiag lub tsheb thaib ntag. Yuav kiag lub tsheb thaib tshiab tshiab tim hab los ntag. Ces kuv niag thaub hais li tias, Ne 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 ne, koj sim saib me, niam ntxawm lawv na, twb tsis tau pes tsawg hli no na, xov tooj los tau, tsheb los tau, tsis ntev no ces lawv tau tsev ob peb xab nyob lawm ntag ho. Txawm hais kev hais kev nyom li ntawd rau kuv, ces kuv ub tiag lawm yom. Ces kuv niag thaub txawm hais tias, Tsis hais tsis ntau, tsij ua tshais no tsuag tsuag, ua tshais no tsuag tsuag tso wb mus thaij duab na. Wb mus thaij duab, wb mus kho cov duab kom zoo li zoo tau na, ces coj mus tso sim tso me, yeej kawg tau li lawv xwb tiag. Txawm hais li no rau kuv ntag. Kuv los kuj tsis xav li cas thiab, kuv xav tias kuv tus txiv los kuj muaj txoj kev ntseeg siab tau kuv ces kuv los yeej muaj txoj kev ntseeg siab tau tib yam nkaus. Kuv tsis paub hais tias tom ntej yuav zoo li cas thiab, tab sis mas kuv lub siab yeej ntseeg tau kiag tam sim no hais tias tham tsuas yog tham lub ncauj xwb, yus lub cev tsis swb. Yus yeej muaj qhov ntseeg tau hais tias yus yuav tsis ua dog ua dig thiab. Ces kuv thiaj tham thiab na. Ces wb txawm noj mov tsuag tsuag, npaj tshais noj tsuag tsuag tag nrho ces wb tseem mus thaij ntag na. Wb tseem mus thaij ces tseem mus kom lawv kho tej niag quav hnav kom pawv tag. Yus lub ntsej muag mas yeej yog yus lub ntag, tab sis muaj muaj pob kab ntxaus, muaj muaj pob hnav tej ua dub vog ces lawv muab kho kho tag rau ces ua zoo lawm ntag lauj. Zoo nkaus li tseem zoo tshaj thaum yus ua hluas nkauj nyob thaum 15 xyoos lawm thiab. Rau qhov tias plhu liab ploog nws ncauj liab ploog ho lawv yeej kho, yeej tsis muaj ib lub quav hnav, tsis muaj ib lub pob kab ntxaus nyob qhov twg li na. Ces tso plhuav hauv toj siab ntag na. Tso plhuav rau hauv toj siab ntag los txog ntua tsev xwb, ua li cas tseem sim hnov hu leb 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 no los ntag lauj. Ua cas yuav mus ceev tag sim neej li rau hauv toj siab nyob rau lub neej tam sim ntawd. Ub, thaum no lauj, hu los ces kuv pib tham ntag lauj. Kuv pib tham ua cas teb tau tib lub suab mos mos xwb thiab ntag, lawv yeej laus lawm, puv pa twb tsis tshua puv pa tab sis mas lawv yeej hais lus mos mos, lawv hais lus xyaum lus hais lus mos mos xwb. Kuv tseem hnov tau lub suab hais tias ub, yeej yog neeg laus lawm tab sis lawv hais lo lus zoo zoo xwb. Ces tus no mas ib tug hluas nraug Hmoob Lees no na. Kuv tsis hais nws lub xeem na, tab sis nws ib tug hluas nraug Hmoob Lees no na. Uas hais lus Hmoob Lees no yog tias hais lus Hmoob Ntsuab no los mas. Ces uas hais lus mos mos xwb, muaj qee lo kuv twb tseem tsis nkag siab tag nrho thiab, vim lawv hais lus Hmoob Lees xwb ces yus yog Hmoob Dawb ces yus tsis nkag siab pes tsawg. Ces tham tham lauj, thaum no pib tham ces ua zaub ua mov noj los kuv tsis tshua nrog kuv tus thaub no ua lauj. Tsam no ces kuv tus thaub ces los ua mov rau kuv noj lauj, los ua mov ua zaub rau kuv noj, kuv tham xov tooj xwb lauj tsam no. Tham tham txaus ces mam sawv los noj mov, tham tham txaus ces sawv los noj mov xwb ntag. Tham tau ob hnub xwb ntag ces kuv tus hluas nraug no txawm xa tau kiag 200 los ntag na. Xa tau 200 los kiag ntag ces kuv tus thaub mas zoo siab tshaj plaws thiab kuv los yeej zoo siab tshaj plaws thiab, wb mus lav kiag tau qhov nyiaj tag nrho ces wb tseem yuav kiag ib lus nqaij los noj ntag. Ces kuv tus thaub tias, Ne, seb heev npaum li cas heev, luag tau wb kuj tau thiab sav. Txawm hais li no rau kuv ces kuv haj yam muaj siab thiab lauj thaum no. Thaum no kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas tid los lawv yeej hu rau kuv ces cov tom tej lawv yeej hu hu thiab tab sis mas yeej tseem tham thiab ces lawv hu hu cia li tsis vaaj thiab ces lawv cia li tsis hu lawm thiab. Thiab kuv tus thaub Hmoob Mes Kas no los yeej tias koj kuv pauv npawb na, koj pauv kiag npawb tso, kuv xa kiag nyiaj los ces koj pauv kiag npawb no ces nws tseem xa kiag tau 200 los ces kuv mus yuav tau ib lus nqaij thiab kuv tseem muab niag npawb ntawd pauv kiag ces sim kiag rov qab rau kiag nws ces nws rov qab hu kiag los ntag. Ces tham muaj siab tag nrho lauj thaum no. Ces tau kiag ob hnub tom qab xwb ntag, hais tias tham pes tsawg los zoo nkaus li hauv lub xov tooj no tsis pom ntsej muag ces zoo nkaus li tsis haum siab thiab. Ces kuv xa kiag 300 los rau koj na, xa kiag 300 los rau koj, puas tau yuav lawm ib lub uas tham pom ntsej muag? Kuv txawm teb tias kuv tsis tau yuav dua thiab tiag, tab sis mas nyaj 300 tej tsis tau los nyaj kuv mam ntxiv me ntsis rau seb nyaj yuav tau. Ces kuv tus thaub txawm tias yog tsis txaus ces 400 kiag na. Ces nws txawm xa kiag tau 400 los ntag na. Xa kiag tau 400 dollar los ces kom kuv mus yuav ib lub kom tham kom pom ntsej muag xwb xwb ntag. Kuv tias yog koj muaj siab npaum li koj los kuv yeej kam thiab, kuv yeej txaus siab hlo xwb thiab ntag. Thiaj xa kiag tau 400 los ntag na. Kuv tus thaub wb ces zoo siab hlo xwb ntag, mus nqa kiag tau 400 dollar los. Ces wb mus noog cov pem hab lauj, xov tooj pem hab lauj no ces ib lub no ces yog uas 1 lab tawm, 2 lab tawm, 3 lab tawm, cov li cas los yeej muaj thiab yim kim zoo xwb ntag. Ces kuv tus thaub txawm tias ab kav liam, wb tsuas yuav cov 1 lab tawm no xwb, nyiaj seem li cas tau ces wb khaws cia. Ces kuv txawm tias ua li los ua li no ces txawm yuav tsuag tsuag tag nrho ces txawm nqa los rau lawv teeb kiag Facebook. Ces tib pliag ntshis xwb ntag wb yuav tau kiag xwb, wb twb tsis tau los txog tsev, kuv tus hluas nraug tim ub twb hu kiag los thiab ntag. Me honey, koj yuav puas tau laib os? Yog koj yuav laib no ces qhia koj lub npe kuv thiaj li paub. Nim no eb rau koj, kuv yuav hu los rau koj, kuv yuav xav pom koj dhau lawm os. Tsam no kiag los kuv yeej tsis tsaug zog li. Txawm hais li no ntag na. Ces kuv los kuj teb thiab tseem caij tsheb thiab, kuv tias honey, kuv tseem caij tsheb thiab los tsis tau txog tsev, los txog tsev kiag kuv mam hu koj. Kuv txawm hais li no ntag. Ces wb muab khwb kiag xwb, los txog ntua tsev xwb ces kuv txawm sim kiag rau ntag, sim kiag rau qhia kuv lub npe rau hais tias kuv lub npe ces hu li no li no na, es koj ntaus li no li no thiaj tawm no ces qhia kiag rau xwb ces nws ntaus kiag ces tawm plaws ntag lauj. Kuv pom ntsej muag ntag, kuv txawm hais tias honey, kuv ces kuv tsis tau xav pub koj pom tab sis cia kuv saib koj ua ntej tso no ces kuv txawm tsis qhib koob ho nws txawm qhib kiag koob ntag na, ces kuv tseem pom nws ua yuav tib tug laus laus lawm lauj, tab sis hais lus zoo tas siab nrho thiab. Ib tug laus laus do do pliaj lawm lauj, hnub nyoog ces yeej muaj ntawm 50 tawm xyoo yuav luag nce rau 60 lawm ntag. Los kuv yeej tsis xyeej kiag thiab ntag. Nyiaj dollar lawm ces kuv yeej tsis xyeej kiag thiab ntag. Kuv tus txiv ces nyuam qhuav yog muaj 26 xyoo xwb. Ho kuv los no ces kuv nyuam qhuav muaj yog 20 xyoo kiag tam sim ntawd xwb, tab sis kuv twb muaj ob tug me nyuam lawm. Kuv tus txiv ces yeej hlob kuv na. Ces kev tham los tham tham ib pliag ces kuv hais tias koj txhob rawm maj saib kuv os, es cia kuv mus teej nab kom zoo zoo tso, rau qhov tias kuv twb txaj muag, kuv mus tab laj los kuv twb tsis teej dab tsi li. Kuv txawm hais li ntawd rau ces muab khwb lawm. Muab khwb ces kuv tseem mus teej tsuag tsuag, thaj qaub peeb tsuag tsuag ntag na thaum no. Thaj qaub peeb tsuag tsuag ces kuv ces ua tus zoo zoo nkauj li hauv daim duab ntag na. tag nrho xwb ces kuv tias thaub, koj kav tsij mus ua su noj, kav tsij mus ua mov noj tso, kuv yuav tham xov tooj xwb na, es kuv yuav hu mus rau na. Es koj txhob los hais ib lo lus li os, cov me nyuam los ib yam nkaus, koj kav tsij muab nyiaj rau mus yuav qhob noom es txhob los hais lus lawv thiaj tsis paub na. Ntsis ces wb plag ces tsis tau noj ntag na. Kuv txawm hais li ntawd rau kuv tus thaub. Ces kuv tus thaub txawm teb tias ua li los mas, tsuas tham xwb tau nyiaj ces kav tsij tham los mas, tej niag mov no xwb kuv mam ua tsis txhawj li. Cav cuag mus ua tom hav zoov kuv twb tseem mus ua tau, txhuv nyob hauv tsev mov nyob hauv tsev lawm kuv ua tau kawg, kav tsij tham. Ces kuv hu loo mus lauj, nws pom loo kuv los nws yeej nyiam kuv tag siab nrho thiab, cuag nkaus hauv daim duab xwb thiab kuv los yeej teej nab zoo zoo, tham qhov peb zaug li zoo xwb thiab ntag na thaum ntawd. Ces saib zoj lauj, li cas los tsis zoo siab, li cas los zoo nkaus li xav kom nyob kiag hauv kev xwb lauj. Kuv ntsia kuv tus thaub Mes Kas wb mas zoo nkaus li yeej sib nco kawg nkaus li ntag, los yeej nyiam kuv kawg nkaus, kuv los yeej cia li nyiam nws kawg nkaus li thiab ntag. Kuv nyiam nws cov nyiaj ces tsis nco qab dab tsi li lawm, rau qhov kuv yeej muaj kuv tus txiv thiab ces kuv yeej txaus siab hlo li xwb. Ces tham thiab tham lauj, thaum no ces zoo nkaus li uas nws pom kiag kuv thiab kuv pom kiag nws no ces zoo nkaus li haj yam zoo taj nyiaj thiab. Kuv tias, Honey, zoo nkaus twb txog lub caij ua teb thiab kuv tsis muaj nyiaj li thiab xyov yuav ua cas li os. Ntshe zoo li no ces ntshe koj yuav tau ncua kuv, kuv yuav tau ncua koj, ntshe kuv mus ua teb los txog mas wb thiaj tau tham. Hais li no ntag na. Ces kuv tus me Honey tias ub los hais tiag li hais tias, A, txhob hais li koj, kuv siab tsis kheev. Ntxim hlub npaum li koj kav tsij nyob twj ywm hauv tsev xwb, txhob mus ua liaj ua teb os, muaj dab tsi los kuv mam xa nyiaj los rau koj. Es mus ntiav lawv ua peb hnub xwb ces tiav los mas Honey. Txawm hais li no ntag na. Ces kuv tias, Seb koj puas hais tiag los dag xwb, yog hais tiag tiag ces kuv los yeej txaus siab hlo xwb. No ces kuv tias, Yog koj yuav pab li cas ces pab lauj, tag kis xwb ces peb yuav mus luaj lawm ntag, yog tias koj tsis pab los ces tej zaum ntshe kuv yuav mus ua teb ces ntshe yuav tseg tau tsheej hli wb tsis tau tham ntag na, es ntshe kuv yuav nco nco koj. Ces nws txawm tias, Tam sim tag kis nej tseem sim mus lawm ntag. Kuv tias, Hais tsis los mas, twb txog caij ua liaj ua teb lawm ne, es koj tsis pub kuv mus kuv yuav cas tau mov noj? Kuv txawm hais li no ntag na. Ces nws txawm hais tias, Ua, txhob hais li koj, seb nej daim teb koj loj los me, yuav ntiav npaum tag npaum li cas. Yog tag npaum li cas lauj no ces koj hais qhia kuv es kuv mam li muab nyiaj los coj mus ntiav xwb. Ces kuv txawm hais tias, Luaj xwb mas tsis txog twg, tiam sis mas yog yuav luaj yuav hlawv yuav cog tib si lauj no ces ntshe yuav tas ntau tsawv thiab, rau qhov teb ces peb vaj tse no ces peb neeg coob coob na, peb nyob sab tim no peb tsis zoo nej tim koj yug me nyuam ib ob leeg los yog tias nej vaj tse ib ob leeg xwb. Peb tsev neeg ces kuv cov nus ces ham muaj rau leej nkaus, kuv cov niam hluas cov tseem yau kuv me me aiv ces twb yog muaj peb leeg thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiab ces peb coob heev, peb ua daim teb me me xwb ces yuav tsis txaus noj. Kuv txawm hais li ntawd rau ntag. Tias, Ua, es nej niam coob npaum koj ntag, hais tsis coob npaum no thiaj txhawj luaj thiaj yuav mus ua teb thiaj tau noj los. Es nej yuav mus ua daim loj heev ua yog li na? Kuv txawm teb hais tias, Ua daim loj ho, yog peb mus luaj peb xwb lauj no ces peb luaj tsheej hli ntag na. Kuv txawm hais li no rau. Ces nws txawm teb tias, Ua, Honey, kav liam mas, es koj tsis txhob mus, koj tsis txhob mus, niam thiab txiv lawv ho mus los xij, lawv ho mus, lawv mus ntiav zog xwb, koj txhob mus es kuv mam li xa los, es seb ntxim yuav tas npaum li cas. Kuv hais tias, Ub, ntiav zog ces tim peb no ces luaj teb ces ntxhov ntxhov li ces los yuav kim kim thiab tiag. Ib tug zog no ces zoo nkaus li twb yog rau xya caum phav nce saud xwb a. Ces 10 tus zog no ces ntshe twb yog xya yim xees lawm es yuav ua cas? Tias xya yim xees es raug pes tsawg? Ub, xya yim xees no ces yog 100 dollar, 100 dollar thiab ces raug pauv tau ntiav zog lawv ua tau ib hnub ib hnub lawm, tab sis mas yuav tsum yog luaj peb plaub hnub mas thiaj tas, yog tias lawv kaum tawm leej los. Ces ub, yuav raug li ntawm tsib rau pua thiab lauj, yog li os. Ces ua li ntawd mas tsib rau pua xwb ces kuv mam li xa los. Ces xa kiag 600 los ntag na, tag kis xwb ces xa tau 600 los ntag. Ces ub, kuv tus txiv wb mas haj yam zoo siab lauj, cas nyuam qhuav tham tau kiag tau twb tsis tau muaj ib hlis no xwb twb tau 1000 tawm lawm thiab ntag lauj tsam no. Ces ub, zoo siab kuj zoo siab thiab, Tsam no ces kuv tus txiv ces yeej siab loj ntag na, siab loj dav fo ntag, tso plhuav rau kuv tham ntag na. Ces kuv los zoo nkaus li tham tas siab nrho thiab tsis muaj caij nyoog yuav los noj mov li lawm thiab lauj. Thaum no ces peb niag tij laug uas yog kuv tus thaub no tus tij laug no txawm hais tias, hais rau kuv tus thaub no hais tias, ua cas koj pheej tso nej tej poj niam tham hluas nraug li no? Lwm hnub muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus no ces tsis txhob hais txog kuv ib los li na. Yog hais txog kuv thaum twg thiab ces kuv yeej tsis quav ntsej li ntag lauj. Ua cas yus muaj poj muaj sev zoo uas yus tsis ua tib zoo kav ua tib zoo coj, es yuav mus coj mus txwj mus tham hluas nraug li no? Rau kuv niag thaub ces kuv niag thaub txawm tias, tham xwb nyaj yuav tsis ua li cas. Niag tij laug txawm teb tias, yuav mus hais tias tsis ua li cas, lwm hnub mas koj yeej paub xwb xwb los mas, zoo li cas no ces ho los hais rau peb cov ua tij no. Tsum kiag na, tsis tsum ces yeej pom dab xwb ntag, koj sim ntsia me. Txawm hais li no rau kuv niag thaub ces kuv niag thaub txawm tias, nyaj yuav tsis ntshai. No ces kuv niag thaub txawm zoo nkaus li lub siab me zog ntag na thaum no. Kuv niag thaub lub siab me zog ntag, kuv niag thaub tseem los txog tsev ces kuv niag thaub tseem, kuv pheej tseem tham xov tooj na, kuv niag thaub tseem los ntsia kiag kuv ib teg, ntsia kiag kuv sab tav ces txawm tias, tsum na, tsum kuv hais dab tsi rau koj tso. Kuv niag thaub txawm hais li ntawd rau kuv. Ces kuv txawm hais tias, ha niam, es zoo nkaus li kuv tshaib tshaib plab lawm, koj tos kuv noj mov tso yom, noj mov tso tag kuv mam rov qab hu koj, yog koj tsis tau tsaug zog no ces kuv mam rov qab hu koj. No ces kuv txawm khwb kiag kuv niag thaub lawm. Ces kuv niag thaub tseem hais tias, koj tham xov tooj li tham xov tooj xwb, tau tham mus tham ntev tag npaum thiab tham tas li tas li xwb tsis mov tsis noj kuj tau los as. Kuv niag thaub tseem hais npau taws zog li ntawd rau kuv ntag na. Ces kuv txawm hais tias, hais dab tsi na, tham los twb yog koj txaus siab los tham ne, tham los twb yog tham tau nyiaj ne, koj tsis pom los? Kuv txawm hais li ntawd rau. Ua cas koj chim li koj rau kuv na? Kuv txawm hais li ntawd rau kuv niag thaub ces kuv niag thaub txawm hais tias, tsis muaj dab tsi, kuv nyob nram zoov es hlob tuaj, hlob hnov koj tham tham, hlob hais rau kuv tias kom txhob cia koj tham tham tsam lwm hnub koj fav siab ces muaj teeb meem ces nyuaj. Kuv tias, lawv los tsuas yog lawv xwb, wb tsuas wb sib nkag siab ces tau los mas. No ces zoo nkaus txij ntawd los ces kuv tus thaub no zoo nkaus li siab me zuj zus lawm lauj tsam no na. Kuv tham los zoo nkaus li kuv pheej tham ntuj teb tag hmo los kuv tus thaub tshawb nyo los zoo nkaus li tshawb tsis tshua tau lawm thiab lauj. Tshawb ces nws tshawb yus ces zoo nkaus li uas yuav muaj kev sib hlub ces zoo nkaus li tsis zoo tham nrog nws thiab no ces zoo nkaus kuv tus thaub kuj npau taws tsawv tsawv thiab tej thaum no. Ces ua ntawd los mus zoo nkaus li tsis tshua sib haum ntag na ces txij ntawd los ces zoo nkaus li uas kuv tham kuv tus ub los thaub Hmoob Meskas tim ub los zoo nkaus li tham tsawg zog thiab. No ces kuv tus thaub Hmoob Meskas tid los zoo nkaus li tsis tshua muaj txoj kev ntseeg siab pes tsawg thiab no. Ces nws txawm tsis tshua xa nyiaj lawm thiab lauj thaum no. Ces kuv tus thaub thiaj hais tias, koj niag thaub Meskas koj los ntshe niam muaj nyiaj, seb tham tau ob hlis no seb hli xub thawj xa mus zaum no twb tsis xa ib nyuag pua li, ntshe tham nkim zog xwb. Txawm hais li ntawd rau kuv, ces kuv txawm tias, li cas los ua siab ntev mas yus twb tsis muaj dab tsi thov, yog tus thov ces nws yeej xa xwb, tab sis yus twb tsis muaj qhov twg yuav siv txom nyog yuav thov ne, es nws thiaj tsis xa. Txawm hais li no ntag lauj. Ces zoo nkaus li uas kuv tus thaub no zoo nkaus li nws pheej, tus tij laug hlob no pheej hais rau thiab ces zoo nkaus li nws pheej muaj lub siab uas yau zus yau zus ces nws cia li tsis pub kuv tham zuj zus. Ces nws tias tsum na, koj tus koj cia li tsum kiag, yuav tham no, yuav tham los tham lawm tus, yog tsis tham ces tsum, yuav li no lawm xwb. Kuv tias nyob ntawm koj xwb, yog koj tias tsum ces tsum xwb, kuv yeej tsis muaj teeb meem. No ces txij ntawd los ces wb tseem tsis yuav npav ntsaws rau hauv xov tooj no na. Tsis yuav npav ntsaws hauv xov tooj vim hais tias kuv tus thaub no ho tsis tshua pub kuv tham lawm ces kuv cia li tsis tshua yuav. Ces thaum twg kuv tus thaub Meskas no nws hu tsis tau kuv hauv Facebook ces nws cia li hu ntawm tes tias cas koj tsis tuaj hauv es yog ua li cas kuv hu tsis tau koj hauv lawm. Ces kuv tias, Twb yog tsis muaj nyiaj kuv thiaj tsis tau tuaj xwb os, es muab nyiaj ntiav zog tas lawm thiab ces kuv thiaj tsis tau tuaj no. Ces kuv tus thaub Meskas txawm xa kiag tau 200 los ntxiv thiab ntag. Es me hav nim, yog koj tsis muaj nyiaj yuav npav ntsaws rau hauv no ces koj tuaj tsis tau no ces kuv xa 200 rau koj, koj thiaj tuaj tau hauv no ces kuv zoo siab los thiab ntag na. Tau 200 kiag ntxiv thiab ces wb tau yog 1000 tawm kiag ntag lawm tsam no. Ces kuv tus thaub hais tias, Tsum na, li cas los tsum, txawm tau nyiaj los tsis tham lawm. Thaub txawm hais li no rau kuv ntag lauj. Kuv hais dab tsi li koj, thaum tham thaum xub koj twb txaus siab hlo ne, zaum no koj hais li koj. Ces kuv tus thaub txawm, Li cas los tsum, kuv yeej txaus siab tab sis zaum no kuv kom tsum ces tsum xwb. Thaum kuv txaus siab koj tham ces cia koj tham, kuv tsis txaus siab koj tham ces koj kuj tsum. Txhob hais ntau lawm, hais ntau mas ncaws lawm, hais no rau kuv ntag lauj. Kuv txawm tias, Ab, ua li los mas, tsis pub tham los kuj tsum. No ces kuv txawm tsis yuav npav rau hauv thiab ntag na. Kuv txawm tsis yuav npav rau hauv thiab ntag, tau nyiaj los los yog muab nyiaj khaws cia xwb thiab ntag lauj. Ces kuv tus Hmoob Meskas no los rov qab hu kiag los thiab ntag na. Ua li cas nyiaj koj txais tsis laib los yog ua li cas koj ho tsis yuav npav ntsaws hauv? Kuv tias, Ub, nqa laib lawm os tus hlub, nqa laib lawm tab sis mas kuv tseem tsis tau yuav xwb, ib ntsis kuv yuav tso, kuv mam li tuaj hauv hu koj. No ces ib chim kuv txawm mus yuav tau ib daim npav ntag na. Kuv txawm yuav tau kiag ib daim npav ces kuv txawm ntsaws kiag rau hauv ces kuv rov qab hu mus ces kuv tias, Tus hlub, zoo nkaus li ob peb hnub no kuv tsis tshua xis neej thiab, ib zaug kuv tuaj hauv no los kuv yuav tuaj tsawg zog, rau qhov kuv tsis tshua xis neej ces kuv tsis xav nrog koj nyob hauv no thiab tsam ces kuv hais lus txawv txawv ces koj ho tsis hnov kuv tseeb los yog hais tias ho tsis zoo tham pes tsawg rau koj. Tias tsis xis neej ces mus yuav tshuaj noj xwb los mas, es kuv twb xa nyiaj rau koj, yog tshuav li cas no ces koj mus yuav tshuaj noj, txawm hais li ntawd hais zoo zoo rau kuv xwb. Ces zoo nkaus kuv lub siab cia li qaug lais rau tus Hmoob Meskas no lawm thiab ntag lauj thaum no. Zoo nkaus muaj qhov nco lawm thiab ntag, tsis tham ob peb hnub ces zoo nkaus muaj qhov nco lawm thiab ntag lauj. Ces kuv tus txiv cia li los cuag kiag xov tooj ntag na. Cuag kiag xov tooj tuaj kiag tam sim ntawd ntag lauj. Kuv muab xov tooj kaw kiag lawm ntag. Kuv tus thaub Meskas tias ub hu los ces hu tsis tau li ntag. Ub, thaum no kuv tus txiv txwv ntag lauj. Txwv kiag muab xov tooj cia kiag ntag lauj, muab kiag ob lub kaw tib si lauj. Kaw tau ob hnub nkaus tsis qhib li, tsis pub qhib li ntag. Ces kuv los kuj tsum thiab, kuv xav tias kuv tus txiv tsis pub tham lawm ces kuv tsum, vim tias thaum xub tham los nws txaus siab hlo rau kuv tham kuv thiaj tham. Ces thaum tsis pub lawm ces kav liam los ua ib siab kav liam tso tsum. Kuv kuj xav li ntawd thiab ntag na. Tab sis mas zoo nkaus li tau ob peb hnub tom qab ntxiv ces ub, zoo nkaus li yus muaj yees lawm lauj, thaum no tham tau tsheej hli lawm ces zoo nkaus li muaj yees lawm ntag na, tsis tham tsis paub nyob lawm ntag lauj tsam no. Ub, tsis tau, qhib xov tooj xwb ntag, ces kuv qhib kiag thiab. Kuv qhib kiag yuav kiag ib daim npav ntsaws rau hauv kiag thiab ces ub, kuv hu kiag mus rau tham. Tias, Hav nim, ua li cas ob peb hnub no es koj tsis qhib xov tooj li, yog ua li cas koj mus dab tsi li koj tsis xis neej? Ces kuv tsis paub hais li cas, kuv tias, Ub, kuv tsis xis neej xwb es kuv thiaj li tsis tau tuaj hauv no lawm xwb. Es ua cas koj cov xov tooj kaw tag nrho lawm thiab? No ces ua rau kuv tus hluas nraug tias tsis muaj qhov ntseeg kuv lawm thiab ntag lauj ob peb hnub no. Ces zoo nkaus li nws kev tham kev tu siab zuj zus rau kuv lawm thiab lauj, ces zoo nkaus li nws tsis muaj kev pab kuv lawm thiab lauj tsam no na. Ces kuv los kuj tsis xav li cas thiab, kuv tias, Ub, twb yog tsis tau tuaj xwb es koj txhob tu siab thiab mas, es koj nkag siab kuv thiab no ces zoo nkaus li nws muab txoj kev xu siab rau yus me ntsis tsis ntseeg yus lawm thiab lauj. Thaum no kuv tus txiv los zoo nkaus li tsis haum kuv tuaj lawm thiab. Ces ub, tsum los ua siab tsum no ces muab lub xov tooj ntawd muab tus fev ntawd tshem tawm kiag, muab tus npawb cov npawb pauv tag nrho ces kuv tus hluas nraug tias ub hu tsis tau kuv lawm thiab. Ub, tsam no ces yus muaj yees lawm lauj tsam no na. Yus muaj yees lawm yus tsum tsis tau lawm, yus tus txiv tias tsum los yus tsum tsis tau lawm lauj thaum no. Yog li no thaum no kuv thiaj rov qab mus tso kiag ib daim duab ntxiv, kuv tsis qhia kuv tus txiv li na thaum no. Tso kiag ib daim duab toj siab ntxiv ntag, tso kiag kuv tus npawb tshiab kiag tam sim ntawd rau. Ces ub, thaum no lauj, Hmoob Mes Kas hu los ces kuv tus thaub no paub ces kuv tus thaub no tsis pub tham li ntag, yog Hmoob Mes Kas hu tuaj ces tsis pub tham li lawm. No ces kuv tus thoj phej los hais li ub li no li ub li no ces zoo nkaus li cov Hmoob Meskas hu hu los ntawd lawv paub thiab lauj. Lawv paub tias ntshe muaj txiv lawm thiab no ces lawv tsis hu lawm thiab lauj thaum no. Ces kuv tus npawb ntawd los kuv kuj tsis pauv thiab lauj, kuv kuj cia li ntawd thiab ces nyob nyob ua li cas muaj ib tug Hmoob hu tuaj, tus npawb Hmoob no mas yog Hmoob Nplog lawm xwb os thaum no. Hmoob Nplog lawm xwb ces kuv tus thaub no kuj tias Hmoob Nplog xwb ces kav liam, los yog tias npawb Nplog xwb ces kuv tus thaub tsis paub thiab no na. Ces ua thiab ua los ces pheej hu tuaj ces kuv cia li tham los kuv cia li tham ces zaum no ces thaum xub ces tham ua tham Hmoob Meskas xwb tab sis zaum no ces tham tau Hmoob Nplog xwb. Ces kuv tus thaub los kuj tso siab lug thiab rau qhov tias Hmoob Nplog xwb ces thiaj npawb Nplog xwb ces kuv tus thaub pheej los kuaj kuv lub xov tooj tas li tab sis mas npawb Nplog xwb ces nws tsis muaj qhov uas yuav chim chim thiab qhov yuav tsis pub tham lawm no na. Yog tias npawb Meskas kiag no no ces nws txwv kiag ntag, nws txwv kiag nws tsis pub tham ntag na. Thiab nws yuav muab tus npawb cuam qhuav tseg xwb ntag no ces nws nkaus li npawb Nplog xwb lawm ces nws kuj tsis txog twg thiab nws tsis hais thiab. Xav ntshe yus tej neeg txheeb neeg ze los ze hais tias tej kwv tej tij xwb thiab no. Kuj tsum lus tsum lus nws tsis tshua kuaj kuv lub xov tooj lawm thiab lauj. Kuv los cia li nyiag tham lawm thiab lauj thaum no. Ua thiab ua lauj, ces zoo nkaus li yus cia li tham ces cia li muaj siab thiab lauj thaum no. Muaj siab ces kuv cia li mus nyiag ntsib thiab lauj. Thaum cov Hmoob tim ub mas zoo nkaus li tham ces tham xwb, ntsib tsis tau. Tab sis cov tim no ces lawv cia li hais qhov ntsib yus ces yus cia li mus nyiag kev sib ntsib thiab lauj thaum no. Ces kuv cov me nyuam los loj zus thiab lauj. Ntawd twb yog tau yog yuav luag muaj ib lub xyoos tom qab no thiab, ces kuv cov me nyuam los yeej loj kiag thiab. Ces thaum no yuav ua dab tsi los yeej tau tes hlo xwb thiab ntag, ho kuv tus txiv los kuj tsis pub kuv tham ces wb yig cia li rov qab txom nyem thiab na. Rov qab txom nyem thiab muab tej nyiaj ntawd noj noj khwv ua dog dig noj tas ces tsis muaj dab tsi thiab ces zaum no kuv tus txiv niaj hnub mus ua zog xwb thiab. Ub, thaum no kuv tus txiv niaj hnub mus ua zog, kuv ces niaj hnub nyob hauv tsev xwb los tsis paub ua dab tsi lawm, niaj hnub ua paj ntaub xwb. Ces tus hluas nraug no los pheej hu niaj hnub hu tuaj thiab lauj. Hluas nraug no tsis yog hluas nraug xauv xauv los, yog hluas nraug yeej muaj poj niam li na, uas hais yog Hmoob tej txiv xwb thiab ntag. Ces ub, cas pheej tham pheej tham ne, ces nkaus cia yus cia li muaj siab thiab lauj, ces nws cia li hu kom mus sib ntsib ces yus cia li tsis nco qab ras txog dab tsi ces yus yeej xav tias yus muaj txiv tab sis mas yus tus txiv cia li pub yus tham li ntawd ces zoo nkaus li cia li muaj qhov siab loj tau thiab ces ub, cia li tham lauj, ces nyiag tham lauj, ua thiab ua ces cia li sib ntsib na. Sib ntsib ces kuv tus hluas nraug Hmoob Nplog no wb cia li muaj kev sib hlub sib daj sib deev thiab ntag lauj thaum no. Ces kuv tus txiv tsis paub li thiab ntag na. Ces ua thiab ua lauj, ces kuv tus txiv mam li paub zuj zus lauj hais tias zaum no ces kuv tsis tham Hmoob Meskas cia li tham Hmoob Nplog tuaj thiab no lauj. Ub, tsis tau, kuv tus txiv hais kuv los kuv tias ab, kuv cia li ua ib tug neeg tawv ncauj lawm thiab lauj. Koj txaus siab hlo tham, koj txaus siab rau kuv tham ne, koj twb kom kuv tham ne, zaum no koj tseem hais ub hais no dab tsi thiab no ces zoo nkaus li nws tsis muaj lus hais thiab, yus yeej hais yog thiab no na. Ces ub, tsam no nws kuj hais tsis tau yus thiab, yus los cia li tawv ncauj li no, yus cia li tham Hmoob Nplog li thiab na tsam no na. Ces ua thiab ua lauj, ua thiab ua ces lub neej ces sib kawm ntau zaus na, sib ceg sib ntaus sib ceg sib ntaus li ntag na. Los yus los zoo nkaus li tsis muaj lub siab hlub nws lawm thiab, thaum no yus mus ntsib tus tshiab zoo nkaus li cav tseem zoo tshaj uas yus tus hauv tsev lawm thiab lawm tsam no na. Ub, tsam no ces zoo nkaus li lub neej tsis xav ua neej nraug luag tej lawm. Xav hais tias kav liam nws txhob mus ntsib ntxiv los zoo nkaus yus tso tsis tau lawm thiab na tsam no. Ces nws hais yus, yus tus txiv hauv tsev ces zaum no hais lus npau taws vog rau yus xwb ces yus tus sab nraud hais lus zoo tshaj rau yus lawm ne, ces yus lub siab muag tshaj rau tus sab nraud xwb. Ub, nyob nyob wb kuj ho mus sib ntsib ib zaug, nyob nyob wb kuj ho mus sib ntsib ib zaug li no rau tej niag chaw pw tej niag mab phav tej li li lawm ntag no tsam no na. Ces ub, nyob nyob muaj ib hnub ces kuv mus ntsib kuv tus hluas nraug no los lig zog thiab lauj. Ces kuv tus txiv twb mus hauj lwm los ces kuv twb tsis tau los tsev. Ces kuv tus txiv los zov zov hauv tsev kuv mam los xwb ces txawv lawm ntag. Nws yeej pom tau qhov yus ua txawv lawm ntag. Ces nws tsawv nkaus kuv plaub hau yuav ntaus kuv ntag. Kuv tias koj ntaus sis ntaus xwb, kuv cav tsis mus dab tsi, kuv mus cuav zos los xwb. Nws tias cuav zos mus cuav zos ntuj, tsaus ntuj no mam li los. Zaum no los txog no ces koj mus dab tsi los koj qhia kom tau, hais no rau kuv. Kuv tias mus cuav zos xwb. Ces kuv yeej qhia tsis tau qhov chaw kuv mus cuav zos rau thiab. Cuav zos tus ub tus no xwb thiab ntag, ces kuv tus txiv hu kiag xov tooj lub les rau ub rau no los tsis pom kuv tshwm thiab ntag. Ub, tsam no nws paub hais tias kuv yuav tsum yog mus ntsib kuv tus hluas nraug no xwb ntag. Thaum no lauj, kuv tus txiv wb ces sib ceg sib ntaus ntag, hu kwv hu tij tuaj. Ub, ntau zaus lawm lauj, tej kwv tej tij los rhuav wb tag thiab tsam no tsis xav hais lawm. Ces ua mus ua los lauj, wb lub neej ces muab sib cais na, sib cais nyias mus nyias, nyias nyob nyias. Ces ob tug me nyuam ces nrog kuv tus txiv, ho kuv ces cia li los rov qab los dawb los do li no xwb ntag. Vim kuv yeej yog tus mus tham thiab kuv yog tus txhaum ntag ces kuv tawm dawb tawm do. Tab sis vim nws yeej txaus siab hlo rau kuv thaum xub xub ces lub neej thiaj puas. Ces kuv lub neej nyob tsam no ces zoo nkaus li tsis muaj neej ua, ua sab ua sua xwb, tsis muaj chaw mus tsis muaj chaw cob cuab. Ces kuv lub neej kuv kuj tu tu siab hais tias yog vim kuv tus txiv xwb, yog tsis yog vim kuv tus txiv ces kuv yeej lub neej yeej, kuv yuav tsum muaj kuv lub neej xwm teb xwm chaw, kuv lub neej yeej tsis puas thiab. Vim yog kuv tus txiv lub siab loj dhau los yog hais tias vim kuv yog kuv tus txiv muaj lub siab dav, muab txoj hau kev rau kuv thaum xub xub kuv lub neej thiaj mus tsis tau zoo li no. Es kuv tsoom phooj tsoom ywg, tus niam tsev no los yog tus niam ntxawm no zaj dab neeg los zaj neej neeg, ces kuv muab tham los xaus li no xwb. Es kuv zoo siab thiab muaj lus ua tsaug ntau rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg uas nej los muaj lub sij hawm los koom nrog kuv. Kuv mam li los sib cog tham neej neeg dab neeg txuas ntxiv mus lawm yav tom ntej rau peb sawv daws txhua leej txhua tus tau mloog. Thaum kawg no tsuas thov kom nej txhua leej txhua tus tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, sawv daws nyob zoo.